Mbuya mono tata. Tegerera nani, tegerera. Mbuya mono. Mbuya mono. Aya. Nyasae omonene ogora. Ogora. Seitera kemera, nainche nachira komotoria. Omwana oyo korwa Kevin. Ekero nachete intwe akwanete nere, naende ntokwanete amang'ana amange sana nere. Nachete nkarwa shilingi 30,000, tigachaka enyomba eria agenderete aria. Ekero ekero gati kabere aa naende, eh, nkobandeka. Naende gati kabere iga ekero omwana oyo ang'akire esimi agantebia ng'a obwate obokongu, naende ngatoma shilingi elfu kumi, egakonya gokiria ebill ya nyagetari yarenge iga aria mochie. Iga mbatebie egento ekemo gioka nyuma tore Nyasae gochia gokonya omwana oyo na abana bamwabo. Oborai obo tokorigi, inche nekero kia obochumbe nkorigia kimasabo. Oborai obo nkorigia, nobo abande babwate buna bono omong'ina Jerusha na abande. What we need is a man who gives solutions to people. Montegererete bono? Omorai okonyara gokonya abanto. Omorai okonyara koa abanto babo solutions. Omwana buna oyo ekero amang'ana abete, otanga omwana oyo gabwate scholarship mpaka ecollege, abana abamwabo. Lakini toranyora omorai omojumbe naro okotuma saba, otanga obwate iga abana abamwabo. Tokwana iga, abana aya bagochia korwanera boka. Gosaba abarai banageti, bairwe ribaga na abananchi. Tobwate abana bachisadaka ng'a abakore school form four next year, banyore bursary. Ingokora, ingokora. Abana aba bare iga iga kwana bare esukuru, nabaretera ebikoroto bagochakera esukuru. Ebikoroto nabo bire iga nabaretera ogochi gochakera esukuru. Abana kera okora shopping yokogenda esukuru, abana bakomana eshilingi elfu mbili mbili togokora shopping. Ase ayio amange na amake, inche nobochumbe nkorigwa komasaba, tokwane sana Naboigo omogabana oito nere nantomete. Nere nantomete. Naintwe twarentire eng'ora enene. Inche iga iga ninka, korokwa esina Nyamoita Mokwa, oria orenge omo MCA, na onge okore obisi y'omogavana o Nyamira Amos Kimwami Nyaribo. Ekero omochando oyo obete, ntwarentete endagera ntwarentete endagera iga iga naende tokaira aria ase abamenyete, naende nintwe twakirete esukuru fees ya abana baria bagenda Naende omogabana ontoma rero, arete siringi chilifu isano abana abakore transport bagende esukuru. Aria ase enchera yaito etotandete aria esare, ekero egetangi achete igoro nabo kigendererete komuria ebara. Abanto baminto mbuya mono tiga omorembe otatare. Mama County ako wapi? Mama County. Mbuya mono sana.